nili bapuram senar B-News 7 kelang arat kedoan apan nilihin pen kardom nang pajiriglo kardom pening asingkan ningkan poke brahini karbi ritonin to rongaje along penap iting ponji apansi non ladrang to adi malong nang paklang koniko nang litu makan lagi do non nili gitu ke tara lang solo along penap karbi ritonin to rongaje ningkan poke brahini iting ponji apan kisik sedang bolo lapen labang to akam ke claim non 95% ane tang elo lasi solang do kar biara da panisi birta keme ke lapo elo aningkan wang ke ehema gadi gacheban bike punoy lapen 4-wheeler punoy entry tax thanang ko pining ningkan hokke brahini kechok aningkan bangke KCSI hin pen kapang dakon isi birta keme do lake ehema gari mate dang clear gari noy dang nia gari noy apan ke entry tax mate nanglitum solang dokar biara datum haro ke thom haro hini tujok ko puti alang litum hin pen pachini lapen gitu business ke claim mate beha ke claim atuma phana bangke alang litum kapathik pondo akijum pen jate arnisi pharoisi ba pharoisi ra phoke loso enpondi puti alang litum ahin pen pachini lo sita commercial agari pen private agari thagik dam commercial agari phanke anam jung he kenen pondi sita private agari atuma phanke ake joy solang dokar biara ratum phan nilihin pen ruilem dedlo isi birta chemical apu heno pining asengkan karbi risonin so rongaje ningkan phokebra hini kechok arni ke nanglitum gari le kumkebre cheban kuming koile cheban kusitame aki joy pen nanglitum taralang so anwang pen langdulong po karbi risonim so rongaje nanglitum langdulong po lasi nanglitum solang dokar biarat kedo anaphan nilihin B-News 7 hin pen kapachini ke la hello utho rui turem de lo pininga bangke isi birta chemical apu hello entry fees mate gari adam gari ke bang adam ke pining pen ke aki joy pusi KCSI hin pen pangdak pondo pini a video ke la pan sing to nikok lo dome thak me kurbang tu kardom